Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau shakawn kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn Laika, daw kaba 69, daw kaji 1 kaw na 36, sumpyi dum ai agyi hte Dawi a mahkawn ga. Karai Kasang e, ngai hpe hkye hkrang la e, nye a asak du hkra hka lim nga ai. Sung ai hkumpup hta ngai chyat nga nna, kabye shara n kap nga ai. Sung ai hka lam de ngai rai wa nna, hka hpung tun ni ngai hpe dip ni ai. Shaga ai hte ngai hki ba nga nngai, nye a mayu kasa mat sai. Nye a Karai Kasang hpe a la nga let, nye a myi a man mat sai. Mara n nga timung, ngai hpe n dawng ai ni, nye baw a kara hta grau law nga ma ai. Ngai hpe jahten mayu ai, masu ai gumlau ni, n-gun ja nga ma ai. Ngai n kashun la ai arai hpe pyi, ngai bai ya lu nga nngai. Karai Kasang e, ngai angawk ai amu nang chye nga ndai. Nye a mara mung na a man e up da lu ai n rai. Zaw nawng zaw wa up ai Madu, Yehowa e, nang hpe myit mada nga ai ni, nye a majaw kaya kahpa n hkrum mu ga. Israela a Karai Kasang e, nang hpe tam nga ai ni, nye a majaw arawng n hpoi mu ga. Kaning rai nme law, na a majaw ngai shatan nhkan ai hkrum nga nna, ngai myi man sum nga nngai. Nye hpunau ni hta shatsam wa zawn ngai rai nga nna, nu a kasha ni hta sumsan masha ngai rai mat ni ai. Na nta hta manoi ai n ja n hpra myit ngai hpe sha kau nna, nang hpe shatan ai ni a ga nye a ntsa e mara nga ai. Nye a myit masin hkrap let lusha gam nga yang, shatan nhkan hkrai hkrai hkrum sha nga nngai. Nye a hpun palawng lachyit nba hpun we yang, shanhte a jaw shara ngai tai nga nngai. Mare chyinghka e dung ai ni, nye a lam kajai nna, chyaru nang ai ni, laka ga hte ngai hpe asawng ma ai. Ngai chyawm gaw, Yehowa e, kaja ai ladaw e, nang hpe akyu hpyi nga nngai. Karai Kasang e, na a chyeju kaba nga ai majaw, hkye hkrang la lu ai sadi sahka ga hte ngai hpe htan ya e. Dai hkumpup hta ngai n chyat n ga, ngai hpe mawai la e, ngai hpe n dawng n yawt ai ni kaw na mung, sung la ai hka lam kaw na mung, ngai hpe mawai la e. Hka hpungtung ni ngai hpe n dip n ga, hka hpungwai ni ngai hpe n mayu kau nna, dai hka htung mahka nye a ntsa e n pat u ga. Yehowa e, ngai hpe htan ya e, kaning rai nme law, na a chyeju kaja nga ai, na n gaw n wai ai myit kaba nga ai hte maren, ngai hpang de kayin wa rit. Ru tsang ai ngai hkrum nga nngai majaw, na a mayam kaw na na a myi man hkum kayin la et, alawan ngai hpe htan ya e. Nye myit masin hpe hkye la na sit wa rit, nye a gumlau ni a majaw ngai hpe hkrang la e. Nang chyawm gaw, ngai hkrum ai shatan nhkan, kaya kahpa, aroi arip hpe chye ya nga ndai. Ngai hpe hpyen ai ni nlang hte gaw na a man e rai nga ma ai. Shatan nhkan ai hte ngai myit htum nngai, si hkra ngai machyi nga nngai, myit yu machyi ai masha, ngai tam timung, n nga ai. Shangwi shapyaw ai wa mung ngai n mu nngai. Nye a lusha hta shanhte shagri bang jaw nna, hpang gara jang ngai hpe ntsin hkri shalu mi ai. Shanhte a sha ku tinang a matu sumgawn zawn hkrit na n dum ai shaloi, mahkam zawn tai malu ga, shanhte a myi n mu lu hkra shinggang malu ga, shanhte a nshang tut tut gari nga malu ga. Na a n-yun bu ai shanhte a ntsa e ru bun nna, na a sindawng kahtet ai shanhte hpe lep mu ga. Shanhte a htingra akasi kasang rai mat nna, tinang a sum ni hta kadai mung n nga malu ga. Kaning rai nme law, nang anu ai wa hpe shanhte hkan shachyut ma ai rai nna, nang galun nna nma shakap ai wa hpe shanhte bai shanan ma ai. Shanhte a mara ntsa e mara kahtap ya nna, na a dingman ai shara hta e shanhte hpe hkum jashawn la mu. Asak laika hta na shanhte hpe arut kau nna, dingman ai ni a mying ka da yang, shanhte n lawm mu ga. Ngai chyawm gaw matsan mayan hte nni nkri hkrum nga nngai. Karai Kasang e, na a hkye hkrang la ai chyeju ngai hpe shagrau n ga. Karai Kasang a amying nsang hpe mahkawn mangoi ga hte ngai shakawn na we ai, chyeju dum let ngai shi hpe shagrau na we ai. Yehowa dai lam hpe u tang hte nrung tu nna, lahkru ga ai u su hta grau tsaw nga ai. Myit nem ai ni dai lam hpe mu nna, kabu gara na mara ai. Karai Kasang hpe tam ai ni e, myit masin bran nga malit ga. Yehowa gaw matsan mayan ni hpe madat ya nga nna, shi bawng dung ai ni hpe n gawn n sawn di mu ai n rai. Sumsing lamu hte ginding aga, nammukdara hte de a hkrung mahkrung hte gaw shi hpe shakawn kungdawn nga mu ga. Karai Kasang gaw Ziun hpe hkye hkrang la nna, Yuda a mare ni hpe de ya nga mu ai. Dai ni hta e shanhte nga nga nna madu lu na mara ai. Shi a ali ama ni a matu mara mung, dai hte hpe lu la nna, shi a mying nsang tsawra ai ni, dai hta e anga nga na mara ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.